Beni takip et, 15 saniye bekle, kel olan gülme sesi evimde yankılansın. Bir önceki videolarımdan her takipçim ardında bana bilgisayarımdan çığlık sesi gelecek bir kod yazmıştım. Ve video çok beğenildi. Bu yüzden kod üzerinde hataları gidermek ve güncellemek istedim. Şimdi hemen yeni kodumuzu yazmaya başlayalım. Bu seferki kodun doğru çalışması için beni takip eden biri olduğunda 15 saniye geçtikten sonra kel olan gülme sesini bana hem telefonumda hem de bilgisayarımda duyurmasını sağlıyorum. Ayrıca 1 dakika sonrasına da otomatik olarak geri takip etme kodunu yazıyorum. Ve beni takip edenleri takip etmeye çalışıyorum. Sanırım artı bir kabus eklendi. Kabuslara neden olacak bu ses için umarım beni takipten çıkmazsınız.